Tere! Täna tutvustame Detonica 4G ruuteri RUT850 seadistamist. Seadistame nii Androidi äpiga kui tavaliselt üle kasutades veebilehte. Meil on vaja selle jaoks ruuterit, SIM-kaarti. Androidil põhinevad kas mobiili või mõnda muud seadet. Soovitame eelnevalt tutvuda ka kasutajamanuaaliga ning teravotsaga naasklit või midagi muud. Ja siis pihta. Kõigepealt on vaja ruuterile sisestada SIM-kaart. Selleks võtame naaskli või naela ja surume SIM-kaardi hoidja ruuterist välja. SIM-kaardi hoidja tuleb täielikult välja. Siia tuleb sisestada SIM-kaart. Ning see ruuterisse tagasi panna. Nii. Edasi tuleb ruuterile anda vool ja tõmmata Androidi seadmesse ka siis konfigureerimisäpp. Kas kasutades selleks QR-koodi või minna otsida Google Playst Detonicat. Proovime kasutada kõigepealt QR-koodi. Vajutame avalink. Detonica router ja installi. Nõustu. Nii kaua kui app installib, nii kaua paneme ruuterile toite taha. Nagu te näete, ruuteri tuled hakkavad põlema. Näitab, et toide on. Wi-Fi 3G seadistus praegu vilgub, sest ruuter on seadistamata. Näitan ära, et siin on reset nupp, mida alla hoides saab siis ruuteri algseadistada. Ruuteri vaikimisi paroolid ja kasutajanime ja admini leiate ruuteri pealt. Nii, lähme nüüd edasi. Ruuteri peale. Kõigepealt on vaja ühenduda ruuteri loodud wifi võrguga. Nagu näete, siin on RUT850. Sellega tuleb ühenduda. Nüüd on Androidi tahvel ruuteriga ühenduses. Lähme ruuteri seadistamise äppi. Kasutaja nimi on admin. Salasõna on admin01.
Kõigepealt tuleb seadistada APN. Selle saate siis vastavalt SIM-kaardile oma SIM-kaardi operaatori käest. Meie puhul antud juhul on see Tele2. Kohe paneb ta siia õige APN-i. Autentimist kaardi operaator ei nõua. Roaming hetkel on keelatud, kuid selle võib ka lubada ja olenevalt sellest, kuidas teie SIM-kaart on teie mobiilioperaatori juures väljastatud, siis kas roaming keelatakse operaatori poolt või mitte. Lähme edasi järgmisele lehele. Siin küsitakse, millist wifi võrgu nime see endale soovite. Vahetame selle näiteks ära. Siis kiipri vastu. Ja soovitame kindlasti panna ka parool võrgule, kuid samas kui te kasutate seda ainult sõitvas autos, siis on mugavam muidugi, või bussis on mugavam seda kasutada muidugi ilma paroolita. Parooli ära võtmiseks lihtsalt vajutate sellest nupust, kas jah või ei. Hetkel jätame parooli sisestamata. Kui te saate parooli sisestada, siis vajutate valite require password ja sisestate kaks korda parooli. Järgmine. Nii, nüüd ta nõuab parooli, ruuteri enda parooli, ehk siis sisselogimise parooli vahetamist. Te võite seda teha, soovitame seda soojalt teha. Antud hetkel jätan selle tegemata. Nii. Nüüd on hoiatus, et peale seadestuste muutmist on võrk mõneks ajaks kasutamatu. Ta resetib ruuteri ja seal peale seda läheb kõik käima. Peale ruuteri konfigureerimist tuleb ruuter korraks välja lülitada, uuesti sisse lülitada, mis järel tekitab ta siis teie seadistatud võrgu. Tuleb sellega ühenduda. Selleks, et seadistada ruuterit kas tavalises arvutis läpakaga või siis mitte Androidi äpi põhiselt, ei ole vaja muud kui avada interneti browser ja minna lehele 192.168.1.1. See avab siis ruuteri seadistamise lehe, kuhu siis sisestate ruuteri kasutajanime ja parooli. Kui te need ei ole muutnud, siis on tegemist admin ja admin ühega. Login sisse. Kõigepealt näitab ta staatuse lehte. Kuna meil on ruuter juba appiga ära konfigureeritud, siis näete te siin, et tegemist on Tele2 võrguga, ühendus on loodud, wireless ühendus on olemas, võrk on loodud. Siin on siis tähtsamad
Lehed on süsteemist setup wizard, kus saaks kiiresti seadistada nii ruuterit, mobiili konfiguratsiooni kui wifi võrgu konfiguratsiooni, siis vaadata ka ühendusi networkist, mobiilivõrgu ühendust, mobiilivõrgu seadistust siin. Ja kogu see seadistus, see kirjeldus on kättesaadav ka kodulehel külje oleval ruuteri kasutaja õpetuses. Ja nüüd kõik, aitäh!